Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati báiyain, gom asó buli acá gorá zar, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya, Allah Robbul Izzote more sóhi salamot raikké. Te hás gorí de asé, kessú hotá hoibálla buli de asé, mui házir óiyum. Hotá óiye de asé, hon maincór hotá hoiyum buli hoito sailé, lal kutta cíyalor bái. Lal kutta cíyalor bái hoó de hontará. RSO hoó de íba lal kutta. Íba de asé ebbere furana bade maicca de asé kuttir zonom ókkol, kutta kuiror zonom ókkol endilla uggúa dhái. Rohingyar bútore de asé mani ki cánti aito no dedde, Rohingyare hók faito no dedde, azadi faito no dedde, ocánti gorat táikke de íba óilde RSO. Aró de asé tará nam diyé de, Rohingyar hók tuaibó hoi baade de asé mani ki, Rohingyar hókore mari gorí diba RSO. Tóile lal kutta óilde íba, lal kuttar ela bái honnúa, lal kutta cíyalor bái honnúa. Híyar tolottú gura gara ziín niki udum fathi, e de asé, ARA, Islami Mas, ítara óilde lal kuttar cíyalor bái. Tarár bútore fitna bózza to, tará tará abar mazé maijja de asé boniyó. Direct face to face dola óiyaré no bonileyó, fúñoror tará ódde bodhilla konthák ókkol, Sai Codórir babute héndilla konthák ókkol goré. To Nobiuson fathi ó diba, ARA fathi ó diba yé, 2024 or mazé doromor uggúa de asé mani ki mair háiye, zibá de asé RSO loiyaré Mog bagile miliyaré maijjé. Maronor baade yó Nobiuson ARA, Nobiusonottú gairot eddúr nái de ki, ze niki tuliyaré añáre uggúa asár maijjíl, kiyamotor din uddá monot táka foribó, monot yían no rakí, no raké. Híyar baade de asé, ódde bútore bútore gom kuwalai de asé. Honokka dalla de asé, mani modot gorá forok, modot lagok, RSO re mata, Nobiuson eriya. Tóile RSO ye barbar modot goittó aiyé bangoriyar de asé, hun fura asár, Nobiusonore mare. Tóile lal kutta cíyalor bái ítara ezzonor ezzone sini no fail de ki, tarár bútore hoñra hoñri yián táibo de adde, hoñra hoñri yián no furaibo de yián tará sini no fare. Hás gorí, bekufai óiye de Nobiuson ar. 2024 or mazé ze thaimor mazé RSO loi Mog bagile miliyaré, e de asé Nobiuson ar fathi ARA zibá asé íbare maijjé goi. Maronor baade de asé mani ki kessú manúic mara háiye, Nobiusonor manúic. Ar kessú manúic ókkol de asé uaicca, tirisca, sáhar nahár ói duk fai, zoñle boñle fori táikke, zaga ba zaga mazé fori táikke. Tók Mog bagir zagat Mog bagi giyói, RSO r zagar mazé RSO giyé goi. Ba surot fisóttu de asé mani ki ARSA r báiyain hudún endilla fakor mazé aiccé de thaimor mazé saá de ki Nobiusonor fuain foñte gaçe honó háiddo nái, hána nái. Bangladecór uzu zaibo óilla honó de asé, but bára nái, no bára nái, endilla hálot. Tarfore ki goijjé, ARSA r báiyain de Nobiusonor fuain inore dola goríyore baade de asé, bát faní diyé, hé thaimor mazé cítkal, ful cítkal. Yar baade ARSA r báiyain de bát faní randíyore hábai, fuain inore doromoro goijjé, cítkale raitta tákibolla de asé mani ketá hombolo diyé, cúndor gorí zotton gorí sóoille. Toi fuain 40 zon lóti fuain accíl e thaimor mazé, héndilla uaicca tiroicca foñte gaçe fori táikke de fuain in, ARSA r báiyain de tuaiyaré dola goijjé de fuain in, 40 zon lóti fuain accíl. E de asé fuain, há, 40 zon no, 85 zon fuain accíl. Total de asé 85 zon fuain dóre, ta Nobiusonor fuain eriya, 85 zon manúic ARSA r báiyaindor átor mazé accíl. ARSA r báiyainde de asé mani ki ítarare bát fat di, baran di bát hábaiye. Cítkale de asé mani hoósor gairor mazé nái de ítarare nizor gairottú hoór diyé. Te baade ítarare cúndor gorí zotton gorí sóoille. Híyar baade de asé ARSA r báiyainde hé thaimor mazé Nobiusonore fún goijjé. Fún gorí aró de asé hoiyé de hondilla, Nobiuson, tor manúic ín de asé mani kessú mori giyói, ar kessú Bangladec farái faijjé, ar kessú manúic de eçé uaicca tirisca foñte gaçe ói giyói, tui yó de Bangladec faraiyós goi, to manúic ínor hálot ki óibo? Tui aiyóre manúic ín de asé loi zaiyé faros né sa? manúiccún de bicí duk far. Te eré de asé Nobi Húsenor de asé fún gorí Ansar báiyainde hoiyé de ki, tui de asé mani ki aái zagói, te aáiyor de asé cúndor gorí tor zagat tui óde tor manúiccún loi tui tákileyó ták, ar zodi tottú mal samana no tákileyó de asé mani tui de asé honó dhíkka gor, zeén ki manúiccúne duk no faban. Engori hoiyé. Ansar báiyainde endilla mocuwara diyé, Nobi Húsen de asé Bangladecót faráiyo de yíantu honó ar no aiyé. Toi baade de asé bicí cúndoijja mocuwara Ansar báiyainde dil. Toi ar Nobi Húsenottú ahol tákito bóli, fuain híin loi foijjonto Ansar mazé miyái zai faittó. Ekkán bála ekkán cúzuk fail. Nobi Húsene de asé Ansar báiyaindor ekkán hotá foijjonto no fúne. Nobi Húsenor fuain fudún foñte gaçe gorí felaiyé, fuain fudún mara hái giyé, fuain fudún Bangladec duk faiyóre gail eré de aigiyé de asé 2024or hotá ari. Tóu hé thaimor mazé buzí sindi ar zodi Nobi Húsene zodi fuain ziín asé, híin loi ar zodi Ansar fúañti miyái zaito goi, 2026or mazé eto boro zulum yían ar mottó ar sui gorí no faittó. Toi Nobi Húsene de asé ar mottó fathire doro gorí baade ódode dhiyar mazé boi táikke, 2026or mazé ar suiye de asé ódode Mog bagi loi zaiyóre fiti no maijje diriya Nobi Húsenore. Iín kiyólla bóli ór hoito sailé Nobi Húsenor goltir zoriya. Nobi Húsen tará gura gara fathi banaiyóre Arkanor zobinot táiyo no faribó, thibiyo no faribó. Kiyólla de asé mani ki añárar nizor koumor átiyaror fathi zibá RSO asé, RSO asé ibá óilde mein ducmon. Ibáye oinno uggúa fathire dóngco gorí felaitó saá de. Báiye báiye miliyóre ek fathi arek fathi loi miliyóre fúañti ham goríbolla no saá RSO hoó de ibáye. Te e hotágan de asé Nobi Húsene buzí no fare. Nobi Húsene ódode fathi banaiyóre Laldhiyar mazé fitin boiccé, e fitin 2026or mazé de asé mani ki ar mottó mari diyé diriya. Tóile eke eke duibar héndilla maijje de óito gile Nobi Húsenottún hodún fuain luksán óiye onorá só, iín de Ruáingar fuain. Fathi banai no zanile banaitó kiyólla, fathi solai no zanile solaitó kiyólla, sóoli no zanile endilla luksán kiyólla goittó. Te iín de asé barbar Ruáinga koumor fuain luksán ónno ni. E hotágan Nobi Húsenottú buzón accíl, yián Nobi Húsenor dhoóñr golti. Te hétolla hoóidde, zeto óibo goi, añárar Ansar báiyaindólla honíkka ducmoni goilleyó, Ansar báiyainde honódin honó fathi loi ducmoni goijjé dé sóbut uddá nái, no goré, yiáno lakói kuthi cúkuriya. Ansar báiyainde honíkka dukkót foijjé, musibotot baijjé óile, muúntu lot faiyé basai loiyé. Héndilla asé dé, aró báte faniye basai loi, bát fani diyóre. Age feçor hóbor dóre. Óne naki no? Yar age Busidongottú manúic thal thal Mog bagir zulum sói no fari dé, edde manúic ínoreyó Ansar báiyainde lot faiyé dé, cúndor gorí bát fani di, hábai dabai doro gorí di baade, áñçi faraman bol cótti, héndilla gorí mojjut gorí di baade, ela tuáñra zikká zaiba zogói, héngori rasta dahái dil. Mog bagir zulum sói no fari, edde asé mani ki Bangladecór dai edde manúic ókkol Busidongottún. Héndilla maincóre de asé Ansar báiyainde sói subida goijjé de asé. Hánaye, lonaye, thiañye, fucáye, zeén niki manúic duk no fa fán gorí basai loiyé de asé. Yar baade Nobi Húsenor manúic ziín 2024or mazé RSO loi Mog bagi loi maijjíl goi, hé thaimor mazé 85 zon maincóre de asé Ansar báiyainde bát hábaiyé. Cítkale de asé hoor diyé, óine naki no? Yar baade yó manúic ín, ínoré fusár loi Ansar báiyainde, tuáñra ki Arkanor mazé tákiba naki óde tuáñra Bangladecót zaiba goi? Tóile Nobi Húsenor manúic íne hoiyé de hondilla, hóde añárar bou fuain kemor mazé, Bangladecór kemot, te añára héçe zaiyum boi, kiyólla de asé añárar ARA Nobi Húsenor fathi ibá zehón niki báñgi giyé goi, Nobi Húsen sár foijjonto Bangladecót fara giyé goi hoilé, eçé añára haré saiyar tákiyum? Te eçé añára de asé hána lona loi aró bicí duk faiyum. Te añára de asé mani ki Bangladecór uddú zaiyum boi, zaiba óile añárattú hóssa yó nái, engori Ansar báiyainde no but dóri diyaré. Ansar báiyainde nize bade no but kereya gorí, bára goríyaré, Nobi Húsenor fuain 85 zon fuain ínoré 2024or mazé Bangladecór mazé ódode far gorái dilla asé. Tóile Ansar báiyain hóde ínottú eddúr rahámot asé de ki, nizor koume duk far héng óile, nizor jan foran di óile de asé basai loiyé. Kintu oinno ze honó fathíye Ansar loi ducmoni goillé gorédde, yían Allaye dekér. E ducmonir bodola nizor koumottún Ansare bodola loibolla honódin no saá. Kiyólla? Nizor koum, nizor zati, nizor bái héng ói eré de asé. Ansare honódin nizor koum loi ducmoni goríbolla no saá. Eçé zedún ducmoni asé, íin goré de beggún RSO ye, fottí eggúa fathir loiyaré. Kene fathir loi dhákka maribó, kene ó fathir loi dhákka maribó, eén goittí goittí ARSA re dui tin bar dhákka mari ar dase kessú gorí no fare. Yar age 2024 or mazé Nobi Husonore dhákka mari hait gorí félaiye. 2026 or mazé Nobi Husonore dase e are, Nobi Husonore dhákka mari dase ekkore uñcit gorí félaiye. Te íin hone goré de? RSO ye goré de. Te RSO hoó de íba Rohingya koumor hók olla uiththé de no. Rohingya koumor hók tuaite uiththé de, mujahidore dase dóngco goríbolla uiththé de. Nobi Huson hoó de íba ebbere zeto hóraf óibok, Nobi Husone fisóttu gom ói aiccé de yían dahá zar. Mog bagir loi zeddúr fare eddúr larái goríbolla tíyai de dahá giyé. Añárattú lage de ondilla mujahidore, ze mujahide dase kafer zalem, Mog bagi terrorist Rohingyare zulum goijjíl de, e zulumor bodola loibolla ze tíya, íba mujahid. E mujahid tará mone hoilé age hóraf ók, Nobi Husonor party age hóraf accíl, hóraf ók. Fisóttu tará gom bála ekkán tarár knowledge, tarár bútore endilla somos, buzonot aiccé de ki añárattú Mog bagi loi larái gorá foribó. Toi larái goijjé, Nobi Husone zeddúr fare eddúr goijjé. E RSO ye dase mane ki Mog bagir fúañti zehón niki maijjé, tóile ela hom ikká cóibo íte, íte de honottu héttor male samane mojjut, dhoóñr party no, Nobi Huson hoó de íba eggúa, e are gura gara party. Toi íbare zodi hé dune zai maijjé goillé Nobi Huson tíyai faribó né? Te ótolla bóli de asé, zeto óibok goi Nobi Husonor fúañti zedún fuain accíl, Rohingyar fuain. Toi lussán óiye goillé Rohingyattu fet fure de, añárattú fet furer. Nobi Husonor fuain zendilla niki 2 din 3 din larái gorí, bát faní háito lo no fa, uaicca tiricca larái goijjé. Yar baade lastor din 11 tarikor mazé fuain inottún áñçibolla cókti nai de thaimot, honor dhila keén teén gorí Bangladecor ekule fara giyé goi. Hór ainná de asé, kuñire faní tuá de, fanír tirá lagilé meçi fúঁi fúঁi, fuaindór hé halot óiye, fuaindóttu fanír tirá aiccé, biyúñc ói giyé, feçor bátor búkka adde, fanír tirá aiccé fuain, biyúñc ói giyé. Háñsuri bisuri zaf furai, duñri dañri foran basai hondilla Bangladecót foóñiccé goi. Te héçe de asé Bangladecór fulic armi ókkole dóri óre de asé fitin, hoóñikkattú hoóñikka loi giyé, ziyólot golaiyé né, keén goijjé né, fata nai uá. Te ótolla hoóidde Rohingya báiyain diye duk faiyé en goillé óde de añárattú fet fure. Rohingyar fuain to. Aró Nobi Husonottu fuain asé de gura gara báilor fuain. Te héndilla báiyain añárattú asé. Ar héndilla de asé, añárar de asé mane ki héndilla kiyór bái fut óiye, kiyór giya óiye, Rohingyar fuain. Óinna ki no? Hétolla hoóidde báiyain. Toi aijja Rohingyar fuain de duk fare en goillé fet fure no fure de no? Kintu ki tarare duk dedde, zulum goredde, íba honnúa? Íba uggúa ódede Rohingya koumor furana ducmon, RSO. Endilla ducmoni goittó kiyólla? Bálai gorí no faredde óile burai kiyólla goittó? RSO ye nize baade Arkanor zobinot kessú gorí no faredde, no farer. Uitará kessú goríbolla saiyé de, Mog bagir loi larái goríbolla saiyé de, inor mazé hoñcori di ekkore borbad di félon óde, dhoóñr zulumi.